Bonsoir. Ce soir, c'est Mamé qui raconte la suite de l'histoire du dragon à 8 têtes. Quand le soleil est couché, les 16 yeux du dragon surgissent dans la nuit. Le monstre est réveillé. Il arrive en crachant du feu et en écrasant les arbres sur son chemin. Ses queues claquent comme le tonnerre. Il s'arrête devant la maison de Sadzuki en rugissant. Mais avant qu'il ne crache ses flammes sur la maison, une délicieuse odeur d'alcool de riz lui chatouille ses grosses narines. Comme il adore le saké, le dragon est incapable de résister. Il plonge ses 8 têtes dans les 8 vases et il boit tout sans en laisser une goutte. Alors, évidemment, il devient ivre, et complètement ivre, la bête s'écroule sur le sol en ronflant. C'est alors que Susanoo sort de sa cachette. Il s'approche à pas de loup. Une fois près du dragon, vlan, il enfonce son sabre dans son flanc gauche. Brrr, le monstre agite ses têtes, mais ne se réveille pas. D'un mouvement vif, Susanoo plante à nouveau son sabre dans le flanc droit du dragon. Le sang coule à flot, mais la bête continue à ronfler. Quand Susanoo transperce son ventre, sa lame se casse en deux, et horreur, le dragon se redresse en rugissant. Mais ses blessures l'ont beaucoup affaibli. Après avoir fait quelques pas, il s'écroule raide mort, et ses 8 têtes retombent lourdement sur le sol en faisant trembler la terre. Plus rien ne bouge. Le dragon est mort pour toujours. Le jeune homme retire alors le peigne de ses cheveux et chuchote une formule magique. Et comme une fée, Sadzuki apparaît, plus belle que jamais, et se jette dans les bras de Susanoo. « Oh, merci !» s'exclame-t-elle. Les parents de Sadzuki sont soulagés que leur fille soit saine et sauve, et très heureux de voir les deux jeunes gens si amoureux. Quand les habitants du village réalisent que la bête qui les terrifiait est morte, ils se mettent à danser, à chanter, à célébrer leur liberté. On prépare aussi le mariage de Susanoo et Sadzuki. La fête bat son plein au village jusque tard dans la nuit. C'est un mariage dont tout le monde se souviendra longtemps. Bientôt le soleil se lève. Nous devons retourner dans mon palais maintenant, dit Susanoo à Sadzuki. Les amoureux disent au revoir aux parents de Sadzuki, puis, main dans la main, ils s'éloignent sur le chemin. Aussitôt, une brume dorée les enveloppe et les soulève dans les airs. Ils s'envolent au loin, bien au-dessus de la montagne. Au Japon, on raconte que les amoureux du printemps vivent heureux encore aujourd'hui, cachés dans leur palais au milieu des nuages, entourés de leurs enfants. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain.